Ndikulandireni kulikonse komwe mukuonera kanema wa mibawa. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Kukulandirani mpulogalamu ina ya Kangaude. Mwa nthawi zonse kumakhala kusokola nkhani zosiyana-siyana zomwe tikamva tiphunzireko kuti kodi moyo zinthu zina zimakhala motani. Chifukwa anthu ena tikamakhala timangozowa mbali ina ya moyo, mbali ina sitimayidziwa. Ndiye Kangaude akabwera pano timafuna kuti mbali inayi zitakudziwa kuti kodi mbali zinthu zimakhala motani. Mpulogalamu ya lero ndikufuna ndicheze ndi munthu wamkulu kwambiri. Anapasidwa dzina kuti DDO, koma dzina lake ndi Martin. Ndi choncho? Dzina langa ine ndi Martin William Kalo, ndimachokera mzinda wa Kwantopwa. Dzina limene anakupasana pa msonkho? Imeneyo ndi imene anandipasa makolo anga nditabadwa, komano langa chifukwa cha mamwedwe amowa linasintha linabwera DDO, Daily Drinking Officer, chifukwa chokuti sinaponyepo mowa. Kuponya mowa ndi chimo. Kuponya mowa ndi cha? Ndi chimo kwa ineyo. Bwanji chimachitika ndi chani ungaponya mowa? Ndekuti pamene ndakhala ndimangotuluka misozi ngati mwina ndamenyedwa mambama. Oho. So mudapita ku chipatala? Sinapitepo ku chipatala chifukwa chokuti ndinachifunsa ndeka kuti mankhwala anga ine ndi mowa. Ndikubwera kwa mowa osiyana-siyana umene wabwerawo makamaka pakati apa nditachoka Kwantopwa ndimakhulupirira Ambuye mtengeni kapena ana akwane kubweranso Baluda. Mmakonda liti? Munthu okuyitana aziyitana liti? Ineyo kundifuna kuti mundipeze bwinobwino Daily basi mmene ndinanena Daily Drinking Officer DDO. La Martin ili anthu akhoza sochera? Ila Martin ilo kwa ena aliziwa koma kakonesa ni Martin wina, koma mukangofunsa kuti DDO kapena Uncle Swaba ndokongola kuposa Aluvera ndikuti mundipeze. Mwantopwa mmene mukubangwe. Muzimafuma kawinga. Chabwino. Kodi ku DDO kubadwa anabadwira kuti? Kukula mwina ngati skuluso kunali kuchitako skulu, DDO anachitira kuti? Nekubadwa ndabadwira muzi wa Kwantopwa, skulu ndaphunzira pa Namatapa Primary School. PO Box 5208 Limbi. Okay. Mwachita bwanji skulu yanu? Skulu yanga ine inatera form 2. Pa Namatapa hapo? Maphunzira ku Sambani Private Secondary School kuzomba. Inatha bwanji skulu? Skulu yanga inatha ifo yokuti ndikumene kunayambira la DDO kutabwera mowa uja umachedwa Laida XX Honda. Ndinazagwidwa ndi Belos yamowa. Munaba? Nditagula. Mwana wa skulu agula bwanji belo yamowa? Ndimachosa pressure. Inde zikumveka bwino. Koma mwana wa skulu agula bwanji belo yonse yamowa, mwana oti akuchokera pa khomo la makolo? Ndimagula mowa chifukwa chokuti ndalama ino mapezeka nayo kuti skulu yanga izima, ifo chokuti asikana ena aja amene anandiona kuti ndikumwa tofinyira ndi amene ananena kuti ifeso tutimamenya ata amwe ndi zimene akuphunzitsa mayankhidwe ake analosiyana. Anapezeka kuti akwaona ine masachita input ali pasi na kuti ifa kuti pasa ndi Martin. Zikumveka bwino, koma funso langa DDO musalizembe, ndalama mazipeza bwanji muli pa skulu? Ndalama ineyo kuzipeza kunali kosavuta chifukwa chokuti ndinali pa skulu, koma ndikangobwera muzi mwakwathu Mwantopwa sinimalolera munthu akuchokera kumowa kuti walezera andiduse osapanga chimene ndikufuna ine. Mapanga kutekera kuti china chilichonse chili mthumba mwake nditenge. Ikakhala foni ndimangotenga simu kadi ndikumbwezeresa mthumba, foni iyo ndi yanga basi. Uyu ndolezera ati munthu amene amapanga zimene zili. DDO amapanga zimene zali pa skulu. Chifukwa ndalama imapezeka. Okay, so pale popo ndi mwina atamba kuyenda limodzi. Ndimafuna tibwerere pang'ono Martin. Ndikutchula dzina la Martin pano chifukwa ndikubwerera mbuyo akudziwika ndi dzina la Martin. Uli ku skulu moyo otolatola
wamowa saduse ali zandizandi akama kafika ameneyo mafoni wanga amene ndi wachipereganyo basi sikuti chipereganyo chake chokuti azalandira iyayi zapitiratu basi zimenezozo ndiye kuti mmakomo muso osalephera ati kumasowesa zosowesa iyayi timatha kumamwa mowa ni munthu limodzi ife ndikugula mowa pa ndalama zokuti lanchosa munthu wina wake ndikugula vere munthu ndikukhazika iye azimwa mowa koma tikuziwa kuti nyumba yake amakhala yekha ndikutuluka ndikupita kancholera nyumba yake iye ali kumowa ndikutenga matiresi mablanketi ajoniwa kukagulisa ndalama ndikuyika nthumba ndikubwerera kumowa kumamwa naye mowa mmawa akutipeza kusatuza iye ati azulu mene timamwamwamwa ine kunyumba kwanga kwacholedwa twanditengera zakuzakuti mati ifeso tikhala tikukuthandizira kufufuza koma ife tikuziwazo kuti taononga ndifeto ndidiona amene asakaza chifukwa kwatunso ni fakitali yophika mowa pana tete yalero kodi pa nyumba pamene akuchokera DDO pali bala ndikunena pano pali anthu ngati zinyalala kumwa mowa ndikuti amaphika bwino ti mowa pamene timaodesa timagulisa owaniwani ndikufuna tibwerere m'mbuyo kwa mtopo akukuziwika ndi gulu la zigawenga. Gulu limenelo limatchedwa kuti B13. Martin anali gulu la zigawenga la B13. Andi. Ndizoona? Ine nali Inspector General wa B13 Police Unit Crew. Maicha Police Unit Crew banja anthu munali kuba. Chifukwa kuti ngati munazaona ziko la Malawi yokumalesa kuti munthu asavale chamofole julu chini cha China town chinayambikira chifukwa chakubwera kwa B13 Police Unit Crew. Pa B13 Police Unit Crew inapita town mama China ndikugula mauniform amofole cha China. Timapezeka zokuti ndi mifuti ya plastic, timapezeka zokuti ndikukachinga nsewu ngati wana matapa road block amagali moto kwayimisa kutenga ndrama odusa pasi kumanda chimene ali nacho kaya wanyamula majumbo a Shoprite timatenga. Inayamba bwanji B13 crew la kodi ndikhoza kumanena kuti inali crew ya anthu okuba? B13 dinali okuba chabwino. Sindi kulakwisa yali. Inayamba bwanji B13 gulu la anthu akuba lomwe Martin ali Inspector General. B13 kuti ziyamba kuba tinayambira pokuba nkhuku. Okay. Naza kumana ine ninzanga Chisomo Kenilere. Kuli mvula iyo watenga thumba la 50 kg neso thumba la 50 kg ya impute kuma eji kwina kwake agwira nkhuku neso ndugwira nkhuku nonse okuba munakubana kukuba chabwino ndikupanga ubali mwantopa momo mwantopa chabwino ndi pamene nonzangayo anazipasa zina lokuti Zodiac zikachitika mumvera mwa iye. Ineyo ndikukhala radio 2 munthawi imeneyo chabwino. Munapanga alliance kuti iwe ndokuba ineso ndokuba tipange limodzi. Layamba crew B13 linayenda bwanji? Ndikumene kunkabwera ayina shadi kuti joina kuti anzatu wa Deira ukhani ndrama akuzipeza munjirani ife nkwauza kuti timapanga chonchi anzatu achaso ndikuyamba kuti joina pana ndikukwana ndi 13. Matrix a B13 anali otani? Munakhala nthawi itali mukuvutisa mumagwisa ntchito njira zotani? Mumatani kuti mube? Kodi kuphasa kuti mumaphasa kuti anthu lero? Ife tinali okuba mziko lino wa Malawi koma kuchosa moyo wa munthu sitinachoseko. Mumangoba? Kungoba tikasangalali basi. Maba motani? Ifeyo munthu asapezeke 9 koloko 10 koloko akuyenda ndi wathu amene akamapita kwawo ife tatenga chimene tikufuna. Kuchola nyumba za anthu? Ya ibagala lendeta pangapo manyumba ochuluka. Kodi ndikufuna kuti kungotsekulana m'maso zimenezi zinachitika pakanthawi koma muli pa mission yoti mukufuna mukabe ku nyumba ya munthu. Mumapanga bwanji? Makali meeting pa youth center pa ground. Guys lero tiende motani. Lero titalowa bwanji PCA.
eya ndi tikagwiza kuti kupita BCA So mumakhala kuti mwapanga identify kale nyumba ku BCA? timakayenderera masana zuwa likuwala nyumba iyi ndi imene titazagwire ntchito. Chabwino. Mwakumana? Tikakumana timatengana, wina alese kutenga chida chake, Jiseku kutenga kulobala, windo tikakanua chani, tikakanua ndikobala mwe zikwanje zathu, mapagaba mapisi, kuti munthu akakangoti watidelera tinchune momveka bwino, koma sanchose moyo, koma tingonchuna momveka bwino kuti ifeko chimene tikufuna chititekere basi. Eya. Ntchito ya Inspector General DDO Martin inali yotani? Ineyo pagulu limene lili ngati Inspector General, simukuti munali Inspector General? Ntchito yanu inali yotani pene? Ineyo tikafika pamalo sinimacheza soni munthu yayi kuti nisekerere lolo atanditchula zina kuti inutu Martin ine mamuza zokuti kaupita kwa mfumu, amfumu ako ndilibe nawo ntchito. Mfumu ali manja mwa ine chifukwa choti mfumuyo ufumu wautenga ife tirabadwa akale muno mwantopwa. Ndiyeno mission yoti mukufuna kuti mukabe pakhomo pa munthu mwati mwapangapo kaya identify, mumadziwa bwanji kuti nyumba mmene mumu muli chakuti masana? Mamuna mmene akuonekera kuti aho umumu tikatenga muka TV basi. So zida zomwe mumatenga zimagwira ntchito bwanji? Tese kuti mwatenga mwati kulobala mwatenga kulobala, zikwanje ndi zina zotero, mwafika pamalo mufuna mugwire ntchito imayamba bwanji? Ndikufuna mupereke chithunzithunzi. Timakanula kaye monga ngati pachiseko cha pakhomo pali muloko pamayikidwa thabwa lochingira apapa pamene timalokera, timayamba kuzula thabwa lija ndikulowesa kuloba ndikukanulano chimene chimalokera muloko ichi ndikuchola numatopo sankati aja ndikulowana. Zimene zisu zimafuna timankhwala pang'ono chifukwa nzaphokoso kuti zimgalezi munthu akhoza kudzuka. Ulo atazuka ife sitinali B13 timayenda so atu 13 ndendende monga ngati panopa mugulu lathu la B13 ilo zathu mozi ndi amene anauchedwa 2011 pa Hajira. Anali kwa gulu lanu? Kuti china chikanchana mimi tinkamwa muwa mamawa pabala pamaka Jesse tikumwa muwa nangu ndiza tikubwera ndikupita pa Musipa ndikubwera imwe uchi anapezeka zokuti tikumva zokuti kunjanji kuhajira kwagwidwa munthu koma apapa akuthiridwa mafuta. Nthawi yomwe amanena kuti ndikubwerayi ile nthawi yanji? Mamawa umene ucha mmateni timamwa muwatose limodzi. So anapita kukuba mama omweyo, ananyamuka ataziona zokuti sikumeneyo iye ndrama mtumbamo alibe yokwana koma zinzake tini ndrama yokwana anafuna kuti nitayesa mastailo ndikali ni kena kake sonane ndizionesa kuti neso ndikuponya kena kake ndanakakumana ni zimayi kumene kuja ndikumulanda phone ya 1600 zimayi uja atakuwa anthu anasiya kabanza ikuyamba kumene anasiya zimezi ndikuntamangisa anakangwirira musinja walicheza ndikumuyasa. So nthawi imene munamva bwanji? Ife titamva kuti kuhajira kukuyaka munthu koma munthu yonizanu waini ife tinazikonzekeresa. Anthu 12 ife tinazikonzekeresa tinatengaso zida imene timayuza ifeso tikafuna kugwira ntchitozo koma titafika kumene kuchako anthu amene tinapeza ife ananena zokuti timaziwa zokuti ndinu yachaini ake mizika yakwantopa mapanga kuthekera kutana ni munthu koma lero nzanu yakufera pati akufera pano. Munakanika kumpulumusa? Zinakanika ni mmene analili anthu solo tinayindizida sizinakatheka anthu anachuluka. Mene munampeza kuyaka moto anafera po. So inuyo mzanu amuyatsa inu mapitirizabe anthu 12? Anthu 12 timuyo imapitirira. Simunaphunzirepo yayi bwanji? Basi fe tinachika munthu ameneyo kuti ifeyo ndi ifeyo basi ochola nyumba za anthu. Mamishona amene munasewera opsa amene maziwa zote komatu awawa ineyo ngati DDO ndikanasala mundipasa mwina masenariyo atatu
kuti ineyo kuma mission mission yoyambirira 202 ameya amzinda wa Blantyre Isaac John Osman ndakhala nawo mwina zaka 11 tili nyumba imodzi ngati mwana wa pakhomo komabe ndimaona kuti ulwani amakusungani ulwa kundilesa zokuti ndisamatoletole ndizikhala pakhomo kumene nthumba mwanga chenje chikusowa awa ndi apange bwanji kuti azozo kuti nebe ndikufuna ndizikhala ni ndalama ndi anabadwa pa saa 1 December amapangisa birthday ndanali ndi birthday pa saa 1 December ya 2002 imene ya chabwino ndi ali ndi birthday ineyo ndili kumpanda konkucha thumba mwanga ndili 3000 koma kwabwera azinzawo amagali moto ena akumwazimwa zosiyana-siyana ndipange bwanji natuluka pa gate ndikalowa pampanda umene timakhala ife unagondana ndi security ndikalowa gate ya security ndikakwera mpanda kugwerano kumene kuli makhola a nkhuku tatenga thumba la input la 70 kg la 50 munasiya kuyenda nalo maenda sonda la 70 natengano la 70 kg ndikupita no makola a nkhuku za chizungu zofira ziti ndikupachira nkhuku 25 kodi kupachira kodi kumakagwigwira pakhosi iyayi kuzitenga za moyo ndikupita kwakulu enake timati athiki anamwalira napita nkukagulisa nkhuku ndikupachira ndalama zichanthumba ndikubwereraso ku birthday kucha ndikutani ndikulembesa zina kuti radio 2 alowa yekha mbwalo afuna afupe bambo ake asangalale avine osaziwako zokuti ndalama zonso ndi zawo zomwe mkati zawo zomwe nkhuku munabasana zandani zame awo zine zawo kodi koma iwo sanaziwe sali pachisangalalo akondwa ndikuseri ndentafupafupa anandifirabe kuti radio 2 yalowa mbwalo ndi radio 2 di osaziwa kuti ndi zawo zomwe nditamalizabe kuzaziona ndalama zikuchepa benthumba natulukaso pa gate kabwereraso konkucha malo muwano ukuira mutu malo mukuti ndigwire no makola a nkhuku za chizungu nakagwira khola a nkhuku za chikuda nde inalira mmaziwa imaso kosa nkhuku kuya anandiona ndi juju mwana amene anabadwira ku Zambia mayi ake ali ku Zambia iyeyo ali ku Malawi kuno anaona kuti radio 2 ndikuzati ankoswaba amami ankoswaba kutenga nkhuku ine ndinakwera nkhuku ija ndati andiona kale koma nkhuku iyi ndisaitani ndisaisiye sinaisiye napita nayo ku business nayikulisa koma ku birthday sinapita naziwa kuti yalakwa tapitiliza zanga kwacha birthday chata ameya akupita kwama ukaona mabuilder apa poloti imene mamangidwa utaona kubwera uko mwantopa mulinjira pena paliponse nacho ndikuchola choncho ananuza kuti olochole kona koma ndinawe siku lako la birthday ndikaona kwazemba ndesuku lina yake tidapita nchile kukasaka tasaka zili nthumba tinapitaso kupala ya munthu amene tinagulisa nkhuku ine uja mwali munapita nchile kungoti munapita kukuba na nchile ngati masaka zenizeni kudapita kukuba mabwerako munapita kupala napita kupala ya munthu amene tinazangulisa nkhuku nthawi ya ameya ija ndikupezeka zokuti kumamwamowa amene mangulisa kuti amapanga chani ayi ni bala ndi bala lero amaotcha kanyenya iyayi amaweta anazitenga kumakaweta kupoloti yake yakuna miyango okay chabwino ndiyeno ine ndili mkati mene muja ndikumwamowa pa 69 ya usiku kaya ndani anapasidwa phone number kuti mukazamuona radio 2 pena paliponse atandongwa uzatiimbire phone anayimbira phone atayimbira phone anangoyitanisa mabatman nde munaona amene anazatengedwera filimu ya Ambuye Yesu aukagwidwa mucha amene aso anabwera choncho kupala kuzakutenga anangu auza ndo kuti mtengeni koma kunditenga ngati pano paufika ngati pali talapo ngope yanga inakha ngati andiyikirira chubu kuli kumenyedwa anadidi mabatman ilo amene
atanimenya motero chonchicha panata fidite zimili kunyumba kwa sister iwo mwajaso anabwera kwauza sister anga kuti tamuzeni mati natuluke nyumba ndipite naye kuchipatala ine nani nazo mukudifunika kuti mupite nane kuchipatala ine ndakuza ndikuti ndikudwala ndili kwathu tikuno mukuzandiyamba dala ndili kwathu ndiye kunapezeka zokuti iwo achabe upeza abwerabe ndizimphona ananditenga kupita kuchipatala kundithandiza ndikunditenganso pati tu kuti ndizikhala nawo amakukondani to amene atu mpana lerolo mpaka na lero chabwino lero atapanga zimene zija ndakhala nawo kena kono nangona kuti mwanto pamwe ndisakhaleso yayi nangogulisa puloti nangogulisa puloti yanga imene ndimakhala kwakaza mkolo wanga kwauzati tandiguleni malo ndikunyamukano kumapita kumakakhala kwa bambo anga kuchilimba imene ya 2002 ya imene yono timapita nimagulisa puloti ndagulisa 2017 so imene ndi scenario yoyamba yomwe umaona kuti apapa ndeni nazunguza chifukwa ndikuti mabatman amene watu amavinga zibagera mosanyengerera kwambiri jetapita sikuti kuba kuja ntachoka kukuntagulisa puloti kuti ndinasira pompo ayi kuchilimbaso zinachitika tapita kuchilimba ndimafuna ndi scenario yachiwiri ikhala kuchilimba kuchilimbaso inafikapo nyengo yenena kuti apapa sonanisora apapa I think tuzikananisokonekera nimapaka life kupita kulunzu ndi dola zija ndagulisa puloti zija zinantasira makolo kuyenda madera osiyana taona kuti mtumbano maweti asika nde timapita kuize by night timagula mkunda wa black bonda kuika kumbali ndikutenga mkunda wa empute ndikuika momazi ndikuika mphepete mwasewu ife ndikukhala pakoma kumamwa munthu akagunda wamuza watitayira moyo wathu fa kumene kuchana nakakumanaso ndi crew yachina junior kuchilimba okay kunoko B13 waithawa kaye okay ndifuna tikambe mmene ina B13 inathera kuti inatha bwanji kuthazi kuti atheratu B13 kuti tiyambe kaye kuchilimbako kenaka tizakambe kuti inatha bwanji B13 tili kuchilimba mwajoinaso gulu lina anthu okuba kuchilimba nditafika anthu amandiona wachilendo samazowa kuti makulu angasonizika za mchilimba nimangocheza nawo ndene nimawawuzano tikakhala pamwe kuti inetu ni mwana wa bangwe mzinda wakwantopa taoni yange alino machito zimene ninkapanga ndisi ngati kuwapanga lecture kuti napezeka kuti anthu amene ndikuyankhula nawo akuza kuti ifeso tikudya kwathu ndikuti ndikumeneko napezeka kuti tikumapanga masewera amene anjo kuti kumacherera anthu vete muti amazi chochicha kumalanda mafoni ndalama anthu acha makapereka maripoti pa polisi pachilimba ndesunake kunabwera mashaitiri achilimba achina Chilwa bwana Chisale ndikuzagunda dala vere muticha akutulusa handikafu kuti amange anangwira ni mmozi ena tonse 6 tinatani munathawa munalipo 7 pere titathawa nathawabe kwathu kuli nyumba zambirimbiri koma kwathu sini magona mabenchi kapena mpafa koma kwathu ndinako kwathu ndimangopita mamawa kukangodya basi lapita siku mamwendo amuwaso anakhala ngati asinta sini maumuwa kuti ndilezere lesu unake tagula mkunda wa Malawi chini ndili kuize by night ndikumwa ndeka anabwera panza wino wake anangofikira kunyamula mkunda wangu wa Malawi chini ucha ndikugudira ndikusiya pasi then namfusa zokuti iwe unamba wacheza ndine chibadule ni chako iyo chanoza ni mapanga ndine namuza kuti umapanga netu ni mwana wa bango mzinda wakwantopa taoni yanga ndi alimbi zimene kuti umapangazo neso ndaenda topa nazo then namaliza osala ucha ndikupwanyisa botolo ndikulasa papewa ndikuzalasa nchafu ndikuti nimulase kachitatu apeza kutawa magazali fafafa anthu ndikunditenga ndikupita ku polisi
ya Chilimba 2018 atanditenga kupita ku polisi ku Chilimba. Ndinakhala pa Chilimba 9 days. Takhala 9 days ananditenga kupita pa high court. Pa high court ndi pamene ankandiuza zokuti mulandu wanu mayeneka kumangidwa 14 years. Koma ifanye ndinu first offender. Komanso ndinu nzika ya Malawi, komanso ndinu wa zaka zachichepere. Zaka zinaisi zingati nthawi imene? Nthawi imene amani manga mwina ndikufuna ndizigunda 30. Okay. Chabwino. Ndi anani nakuti mukagwira ukaidi wa zaka zingati? Anani manga 365 days. Chili chakati chimene? Naka 7 months chichiri. 5 months nakamalizira ku Makande prison. Koma chichiri wolo nimanena zokuti munthu amene ata amagwira mtauni Mulimbi. Uyo atakhala pa polisi palimbi pa 5 months. Ni munthu amene wakhala ku chichiri wiki imodzi. Shasha ndi amene wakhala ku chichiri. Tifike kumeneko. Kodi nthawi imeneyi B13 itatha kale mina makomangani? Pamene popo sinimadziwa kuti mmene ndinachoka ku Bangwe. B13 ikupitirira. Fainenso kunakha kuti ndikupanga zina basi. So kutuluka ku ndende B13 munayipeza yatha kale. Mmene ndimatuluka ku ndende. Nafikira kwa Ntopa. B13 yatha yamwazikana. Napeza palibe pa ground ali sisakona. Amene akupanga anasala ni munthu mmodzi. Amene ndikuti anachika mu mtima mwake kuti ineyo moyanga onse ndinokuba basi. Akubabe mpaka pano. Pano pati kunena pano ali manja mwa boma ali ku prison. Ndimafuna tingobwerera mbuyo pang'ono. Kubangwe kwa Ntopa ako kunazapezeka phazi la munthu. Kaphazi kuuma kachonchi. Mukumbukira? Nimakumbukira. Nthawi imene munayi mutabwerako ku Chilimba kapena musanapite? Ya, ndisanapite ku Chilimba. Musanapite ku Chilimba. Phazi limene litapezeka akuti ndo amene munakagwirira kumanda. Ndizoona ati. Zizakhala bwa? Muzi wa kwa Ntopa ni muzi waukulu. Muli mitundu yosiyana-siyana. Komano chifukwa sefeso nimene timaziziwira mukantengo kina kake kamene tinalowesa mthupi mwa ife. Afumuso amatiziwe fwa alipo amene amatiyesa kuti ayindizaka mwina 70 chakuti. Koma ifeso timagonjesana nawo kuzochitika ngati za usiku. Zoyuza mankhwala. Ifeso samatikwanisa yani. Ifeso timauza kuti tizafa ifa ichoka kwa Mulungu osati yoyo tini mutigwire ntchito muzikagwira ntchito anthu ena ake. Phazi lapezeka kwa Ntopa. Pamene panapezeka phazi paja ndikomwe kumakhala DDO kwatalikana bwanji? Ndi panopa ndi pailofu. Okay. Ndi phazi louma lapezeka. Ine ndikunena fa phazi linajambula ndine. Zasa mankhwala zimezi. Phazi imene lijalo ndiyo kuti kupezeka mene mapezeka. Kati kodi tiye kuti phazi mwendo chifukwa ndi kuphatikiza phazi nkamwendo. Iyayi unali wochoka phazili kulekezera umu. Kulekezera umu. Chabwino. Za mankhwala? Imene ija ndiyo kuti munthu wina ake amayuza ngati nthiko. Oho. Kwa business yake. Mwa Ntopa mumucha? Okay. Ndi anaphonya. Kuti akatakase mwina paena ake osaziwa kuti amene oso na oso anafikaso malo ofika ozitetezera sikuti iwo nono ngazi zawo koma iwo anangozipanga defense control kuti ineyo ndikhaitiri bwinobwino anangoziteteza. Ndikaona inapezeka phazi lija. Zikhala bwanji kuti phazi lapezeka anazalitenga chipatala? Ndikukumbukira alitenga chipatala anapita nalo linabwerera bwanji mmudzi kuti inu akusankhena mfumu kuti DDO apite kumanda akakumbekha akakwirire phazi limenelo. Chifukwa chokuti sangaitenge munthu okuti mthupi mwake mulibe mtengo wina wake. Phazi limenecho? Chifukwa ineyo kuti thupi langa likhale lotetezeka kunganiwe kuti munthu andiganizire zokuti andilusa. Anandiphunzitsa ineyo za mankhwala ndi ngaliba wina ake timantchula mwanyali ndimalowesa naye jando. Muzimomo? Anamwalira koma nanu zampanga timapanga chonchi timapanga. Ndi inu anakusamalani muli ntina nthupiyo?
totetezesa ndiye munapita kumanda ndifuna timvesesani munatenga khasu nokha munakalowa m'manda munakakumba ndikukwirira natenga salu ya ndikukutilira mwendowo kutenga khasu kwa mfumu ndikupita kumanda ndeka kakumba zenje ndikukwirira kumabwerako afumu mwatanaziwa bwanji kuti inuyo ndinosamalika chifukwa cha mkulu wino wake amene takunena kuti ndi president wa anthu ajuga mwantobwa amachedwa kwawo ndikumulanje kumano anakhazikika mwantobwa makonda kuntukwana ndikalezera ine ninzanga zodi yake tintukwane ndesuku lina ake kuti ine ndizuzu ano mtengo suna ake takalira mpando mamawo afuta ndachizira kumwa mowa nazuka kupita kubafa pobwera ndopeza mpando ndinakalira palibe anakaupalapala mpando ucha ndikupanga zimene akuziwa ine ndinadabwa zokuti patakuta 2 days pachinena paine pabwera chinthu changa tikampira kumachafira view linali Friday. Saturday ndinapita kunyumba kwa uncle wanga pano pali ku South Africa amwene Anthony. Tapita kunyumba kwa amagwira ntchito ku Jubilee Investment Malawi. Tapita kunyumba kwa anauza namwe mwadi kena kundikupita anauza wewe ndikudwala anauza da uncle ine ndilipopo. Koma ine ndikuzimva kuti ndikumva kutani. Ubwete. Napita. Sunday mamawa. Tapita. Tangu mai mwadi uncle wanga ja ndikuti ndiziduluka nango seka chiseko ndikundikupira kuchipinda jana. Hata nivula chonja nani pesa kuti apa pali chinthu pamene ankanitenga kukamudwa kunchito kwawo kupita kwakachete kwa Mr. Tafika amene ndi dokotala wazisamba kwa Mr. Matemba tafika nanguti amene apite chipinda namba 5 akatenge mpika namba 7 kubweresa takatenga mpika kubweresa anatenga mazi oyera mbee wiga mumpika mucho lupanga zao akuziziwa ndionesa kuti awa ukwaziwa ndate ndikwaziwa ndamuzi mwa kwatu tipange nawo chani ndeni nani nazo kuti awa ine ndifuna tingopheratu faini anandichosa misomali apapa matwinches awiri pachinena panatupapo anachosapo misomali matwinches awiri chabwino amina ndosa ndene nana kuti awati ngopera uncle wanga ndamina nakana kuti ayi sapere uyu Mungu mkonza kuti thupi lake likhale lotetezeka basi ndinu munthu wokonzeka mpaka pano zango zochitika usiku sanga ndikundi anayikaponso za mwina machitidwe anu mukapita kukuba musama gwidwe bwinobwino ayi ukwanali kungo ndikonza kuti anzanga za usiku amene majalira kuti chifukwa akati munthu ankhoma ndi hamala amene amakhomera anzatu amene amatamba usiku ndi dzanja la mwana wakukhonde limene amayuza ngati hamala yawo mukati dzanja la mwana wakukhonde ndi kuti chani mwana ubadwa kumene okuti sakuziwa kanthu chifukwa palibe amene angabwere ku nyumba kwanulo inuyo kuwuzani kuti akulu usiku pano tikukulira ni hama mukankhome mukani mahama awiri ayi nde mwana wabadwa kumene amagwisa ntchito mkono wake uja ngati hamala munatenga bwanji munautani mwendo umenewo kuti mukayike munangotenga basi 14 nakusamalira ndi kukwirira kapena pana utenga ndikumanga pa nsalu ya ndipita kumanda ndi kaso kwakwirira nkumabwerako basi zata mukapita pano kukasesa kumanda ndimayambirira pamenepo kutani kulima apo kusamala pakhale pali pabwino bwino chifukwa chani basi kusamala makalima pamanda pa abale ndimafuna timwere mazi kena katibwereso tikabwera chigawo chachiwiri tikufuna tikhazikike ku ndende 12 months munakhala muli ku Chichiri prison amene ku Chichiri prison 7 ku Makande munakhalako mwati 5 months
ndifuna ticheze kuti kodi moyo wako ndende ndotani, koma macheza amenewo tayambi tikapuma pang'ono. zikomo kwambiri. Munalowa bwanji kuchichiri? Akutengani, akugamulani ndi mukukalowa. Moyo unali utani? Ndifuna tine kuti first impression kapena kuchimva kuti akukwandisekera koyambirira. Munachilandira bwanji? Tafika kuchichiri taona anthu amene ndapeza kumeneko, ndinaona kuti sikumalo, chifukwa ndinapeza anthu okuti olo ndi agogo anga ineyo. Agogo anga mwina ni sikana wa zaka 11 koma analowa nthawi ya Dr. Hastings Kamuzubanda ali moyo. Kumaboma siku akhulukira, ena amaliza ukaidi akuwauza zokuti lero ndi siku lanu lotuluka muzipita kwanu, akuti ine sini kutuluka kuno ndikafikira kuti kwathu ndinachoka kalekale. Tikakhala kunja kuno timati pazovala zimene timavala ifeyo dziko lonse lapansi timati cholimba ndi trouser ya jeans, koma jeans uku 2 days imapezeka kuti yatha basi, mpano makayigulisa pa mtengo mwina 100 kwacha. Itha bwanji jeans 2 days? Chifukwa simenti ngati amene anamangira amibawa kaya ndi akampani anji amene si simenti ndi dam sand. Simenti anayikidwa nthawi yawo elesiki ndikonkireni eni. Okay. Mumakhala bwanji? Mwafika akulandira, anakulandira motani? Tafika kuchichiri, ukafika ngati we first offender amakuza zokuti utimbire nyimbo imene yatuluka ku Malawi yokuti ife siti kuiziwa, usatiimbire nyimbo imene ili kuiziwa, koma utiimbire yatuluka ku Malawi ndi tukuze no chochita pacha kundende akuti siku Malawi ya ndi dziko lina chabwino. Munaimba? Ndatanduza kuti ndimbe nyimbo, ndinaimba nyimboyo. Nyimbo ya ndiyo sakuiziwa. Neni nangu auza zokuti nyimbo yanga wina aliyese ali musero muno, musero free hard labor, muzingo yanga nje chifukwa ndimba freestyle yokuti simunguiziwa, muzingo ti nje. Ndeni nauza kuti ndimakhala kunsanje pamodzi nkumulanje, azimayi akunsanje amakonda aziteji, azimayi akumulanje amakonda amalalanje. Ndinagwera muzenje anandikoka ndi alenje, musamangoti mbwe ngati anakafumbwe muzafera kudambwe ngati John Chilemba. Ndi pamene akaidi andende anandifira kuti iweyo ndiwe dolo kwambiri. Ndale samangoti nje basi. Menya nisoni ka tiambira nisoni fade njeyo ndizimenya ine. Okay. Tayambani? Ndimakhala kunsa nje pamodzi kumula nje, azimayi yakunsa nje amakonda azite nje, azimayi yakumula nje amakonda amalala nje. Ndinagwera muze nje anandikoka ndi ale nje, musamangoti mbwe ngatanaka fumbwe muzafika kuti mbwe ngati John Chilemba. Akatero anthu titiyo kumasaba zoza titiyo tumene. Ya titiyo so sana ipange. Nde amulandira nazamenyera ya nyimbo ina yongo auza kuti ini ngokula wisani makata dala mwamona tadala akundiyamba dala ndikamenya dala asalire dala ndani wapambuzi pamaso pa muluzi naitira nsusi kupukutira nyuzi ama nena zaine kumbali ama ndiwopa ndatopa ndachokera kwa ntopwa ndimakonda topa nabado topa musero menemo ndikuti ali yesu dundi mmanja kumasumunga ombe mmanja chonchi chifukwa chani anthu amakhala kuonera screen. Okay. Mukagona ku toilet mutamangidwa ndi waya.
ndifuna ndimvese didio anthu aona bwanji screen amakulandira mesa amakulandira iwe mandilandira eh azingosanga kumupasapezeke imene tikupangira mkumba. okay timu ina imaonera screen timu ina imakhala kuti no ikukulandira iweyo ndiye timu yomwe ikukulandira iweyoyi isasokoneze onera screen ukukweya ndiye uli pakhala chipwirikiti akulandira moyo unali otani walo mmene muja wapita dziko lina ukuona zomwe ukunenazo unakhala motani ku ndende ya Chichiri? Tafika ku Chichiri amakulandira mwasangala mwachimwemwe, amakupasa malo ogona abwino, umagona akaona kuti mwamaliza 60 days palibe akukuyitanisa ku gate ndi amakuponya pa shamba. 6 days amakupasa malo abwino aone ngati kuti abwere vista yabwino umene aja amabwera kuti yayi timuone wathuyi amene aja amachera amene aja chabwino ndakaona kuti after 6 days palibe akubwera okuyitanisa ndi amakuponya pa shamba. ndinu zinali bwanji inu ndio kuona na ambiri tu ineyo amabwera Mai Osmani bambanga alungu awo opundana nawo kuchilimba anti anga amene ndimakhala nawo pano mayi anga amene amakhala ku Palax kuzomba ngati sabwera amangonditumizira ndalama ndiye kuti simunapite pa shamba inagula malo kuli mapuloti kumene ku malo aine ndinagula 14,000 phazi limodzi. Kuli kumangidwa mwali mnamangidwa chaka 20 cha naruwa 2018 munagula malo 14,000 kwa ndani mchaji wa selo inayeso udi ndo inaluose uli kunja kuno selo so uliko ifua kuli president wakuti wakumene kuko ukakha kuti kwanu kubwera majumbo a Shoprite ndio kuja weka ndio amakulanda solo poloticha zigona shamba ndizo kuja zako pompo. So iniyo mzano unali ndani magula malo aja koma ku prison umakhandi nzako macheza ni ndani? Ine amene macheza nawo ndi amene so anthu ngati omangidwa kuchokera mwantopwa bangwe ozuwana nawo ndi amene anali achibale. Koma simunakhale shamba? Sinakhale shamba panafika na kupangidwa transfer kumapita kumakandi. Munakhala bwanji moyo wa kundende ndifuna mukuti pasa chithunzithunzi kumakhala kudzuka kugwira ntchito amati ndi ukaidi wakalavula gaga chomwe chimachitika kundende chomwe chimampangisa munthu kuti asinthe ndi chani? Chimene chimampangisa munthu kuti asinthe ndi chokuti kwa munthu amene sanazike mumtima mwake kuti ine ndi wokuba moyo mwake akatuluka malo ngati amene aja kutuluka kunja uyo ataona bigiri ya munthu ainake palibe sangatenge azo ndikuyamba ili milandu. Koma kwanza atu amene anachiyika ndi amene amati kutuluka amaliza 9 years lero angubwera kunja ngokhala siku limodzi mawa kuona masafuria apo akutenga ndi amene amabwereranso. Soza kuti iwo anachika mumtima mwawo kuti iwo ndi wotani ndokuba. Inuyo Didio mwakhala ku Chichiri prison munasinthika? Ineyo sinimasiliraso cha munthu. Chinakupangisani kuti musasirireso cha munthu ndi chani? Makali ukaidi ni umene fwa ku Chichiri ko inde umatuluka 8 koloko kota tu filimu ukalowa omwe kunja kunoko kuli ndi ufulu kuyenda ade ndipite kwana chamba ndipite kundilandi nthawi ina iliyonse imene ungafune ukagona omwe koko akangoliza gate mukalowa nsima umalandira 8 koloko mamawa nandolo akupya kota tu fili nthawi ise ukatani yokalowa umapezeka zokuti ukumpempa mchere fwa kuli magrosari osiyana magrosari azinda andilandi ali kumeneko umachita kusanga kuti wantu osuda chamba kafoja lero ndipite geto yandilandi ndikasude kumeneko ndikamwemwa kuti mkati momo kuti makhala ndi mowa ndi foja ndi chamba china chilichonse chili kunja kuno kumeneko chiliko zimalowa bwanji? Zimalowa ni mabwana omwe aja mumatuma ndi kumabwera so siku la search ndio kakha kuti iwe kupanga business koma
mabwana ena ake sumamvana nawo samakuziwisa za sechi. Koma ngati pali bwana wina ake kuti umamvana naye amakuzolera bwa kuzasecha mawa kubwera sechi ifika 4:45 yambana kucha. Amatenga katundu wako uja ukakusukira. Sechi mangobwera zomba ija ndekuti mene kubwera zomba ya chichiri kupita sochani zomba ikasecha zomba. Ndi anthu amakandidwa akatundu mafoni mwina ngati muona anthu ambiri akuberedwa mafoni anthu bekuti anamangidwa kale kumabe akuba kuzera pa foni kuchichiri kucha. So munayindika grocery ine nalibe business inayonse chifukwa chokuti thandizo inayonse yochokera kunja kuno ndi maitani malipeza. malipeza. So tinene kuti ukaidi simunamva kupweteka kusiyana ndi anthu ena kuchichiri prison kungani yamagonedwe ndi madyedwe sinaimve kupweteka. Okay. Koma kumbali yacha ndidapangidwa transfer. Apa pachichiripa mumakhala bwinobwino anthu amachoka mbangwemu kupita kwa kuthandizani kumene kumaka kuonani kudya kugona zanesa bwinobwino. Transfer inabwera bwanji? Transfer amangobwera ngopita ku hard labor office ngotapa mafailo amangoitana kai kupita zomba kani maula kani Mwanza ndikuti mulowera kumene kupalibe kukana ndeitatuka transfer kuti tikupita. Zinayamba bwanji uthenga umene munaumva bwanji kuti akubwera afuna kuita nini kuti mupite samanena iyayi transfer samanena kuti sikuya kuti transfer amangopanga kuti tipungule basa anthu apite amaona kuti awasala ndi mezi 6 awasala ndi chaka fwa kumakande kumapita kuyambira amene wasala ndi 2 years kutsika musi ndi anabwera kuyamba kuitana ndi linatuluka Martin ndani pacha ine Martin William Kalo mukupita kumakande nanyamuka ine ni zanga ofeni kanyengo tinatengedwa anthu 140 kupita kumakande prison. Chabwe titakafika kumakande prison titasika tinapasidwa wina lisi 4 ya nyuwani vala zovala basi usuvalaso mazimanga ukangosunga kustozi uzazitenga ukazamaliza ukaita basi umakhala kumakande. Abale sakudziwa sana ziwe kuti ndatengedwa transfer ndikuti amene atadziweyo akapita kuti akakuoneni ndafika ku umayimba phone napita kwa olofea funa ndiimbire foni achibale aziwezo kuti pachichiri prison ndachoka ndiri kuti ndiri kumakande pamene maimbira mai Osman amene ndimanena kuti ndi mai yanga akazi ameya yamene matenga kuti mai yanu ndi mai yanga china chichonso ndachoka pano ndimapanga kupanda kwa meya ndimapanga china chonse chimene ndikuchifuna palibanga ndiresi ndio munadziwisa kuti panopa ndili kuno iwo aziwisa anti anga ali kwakuti. Chabwino ukaidi unali otani ku Makande prison? Makande prison chimene nasiyanisa ndi kuchichiri Makande prison sumangokhala ngati kuchichiri umangokhala dikira nthawi yolandira sima iyo pomwe kumakande mwazina akangolira mwazifusa weka mutima ndipite sokumunda fa anthu tini minda m'mamizi mwakwathu kumaboma ini minda boma la dziko la Malawi ini minda yopsa kwambiri kuti kumakande kucholo ngati kuli munda wina wake akaidi 350 umalima mwezi ndi wiki imodzi sanati mene umachedwa zina lake boda mandimba munda umenewo munda umodzi ndio kuti kumakhala chimanga chonse chimene chimadyedwa ku ndende ya chichiri Zomba Mwanza njojo cholimidwa kuchokera kumakande ndi kupekuyo ndio kuti ndi nthawi yanji omwe mukudzukira ukalima timatuluka 7:30 atiwerenge akatiwerenga tibwerere musero ikakwana 8 kulo atiitani tituluke wina alisowa kustozi ukatenge chani khasu ndi siku loyambirira tidapita kumundawo famwe umayeneka kaidi wina lese
ulime mizere 3 pa siku. Mzere umodzi ndikunoko ndiku polisi yalimbi kucha. Mzere umodzi. Mzere umodzi ukatembenukenso kumene kucha koma mfuti ili pansana atu. Ukamalima amakhala kuti ndiyo chera imene ndiye yakuta mabuleti basi. ukakhala kuti ufuna upange zosiyana ndiye kuti amagwiritsa ntchito basi. Wapilizo unamakuza kuti wewe unalakwa kunjako unamangidwa. Koma ine ndeni namangidwa zenizeni wewe uzamaliza ukaidwa wako zatuluka omweneyo ndikhala pa chichiri pano 7 years anipanga transfer ndipita ku Mwanza ndikakhala 10 years anipanga transfer ndipita ku maximum prison ndikandukirabe ukaidwa. onena ndi sikale wandiyende amene Sikale wandiyende amakuza zimene zali mbuyo amakuza kuti kupanga zibwana ukangopanga zibwana ineyo kundende kuno ndi kwathu ninamangidwa ndilibenso mulandu wokuti ndapha iwe kuti nimangidwa ifika namangidwa kale. iwe mmene mukulima Ukulima chabwino ukaona mbowi kumunda uja ukaona mbowi kuti pali mbewa ukapemba bwana kuti ndifuna ndikumbe apa mbewa ndikajere mwina ndikalaweka nyama leo ukakumba kuphapo mbewa kateni si zako amazitenga bwana akajere kunyumba kwako kuti ndi zako. mesa unapempha kuti ndifuna ndikajere ndine amavomereza koma ukazipha amati ndi zako. Ukakumba mbowi uja ukapezapo njoka kuti ndi yako. Ndiye ineyo zinachitika zimenezi zachitikapo ndiye ine namfunsa nchaji wakaidwose kumakande prison ine ni mwana wa town sinagwirepo ukaidi ngoyamba kale ngapange bwanji kuti department iyi yazolima lima kapena kuma garden samapite ndi pamene anandivira nzeru ulesi tu unali ulesi tu umenewo kumane ndi bwana wauze mene wayankuliramo kuti ine ndi mwana wa tauni kasu simalizi ndi bwana ndapeza nawo zali bwana ni mwana wa town kasu simaliziwa mafuna mtaniponya department inake pamene nangu ndiuza kuti upanga masenga anji ndinauza kuti kondiuza ndinu pamene ankandiuza kuti kenda 4 pin ndinauza kuti 4 pin ndilibe ndiwomangidwa drama imene ndili amafuna kuti diesele 4 pin 4 pin ndilibe drama imene ndili nayo ndi 2500 titachoka kumunda pamene ndi pamene no foreign ya masana 12 kwanga foreign Martin William Galo ndikuima pa foreign bachi kuyambira siku lali lopite kwa terala akakupire nyota iwe kuyambira mawa uzienda ndi mbuzi za boma kuma khaso mbuzi kumakande boma ili ni mbuzi ziko salama palibe amene ali nazo zili kumakandeko ndeni maenda ni mbuzi kuchoka pano kafika ngati kuna ncholi kujesa palibe sondi satani futi kujesera mbuzi jesera mbuzi imene ndibereka kakuti yaberekana tengana ndibwelere nawo ndikasiye mboma koma kuku ndikaonesese kuti mbuzi ndizokwana sasowepo mbuzi imodzi ndikuti ndiwonjezera ukaidi so mbuzi zonse kumajesa munthu mmodzi nimayenda nazo ene ndi tinatengedwapo kuli bwana amene amayipanga sponsor ndende ya Makande anamanga nyumba yake omandikana ndi prison ya Makande bwana Kimu ndi abusa inake akumpoto uko ndi amapempheresa daily mbanda kujoina ulusa amabwera mchina yo ndi mtumbuka yo tipemphere basi ndi kunabwera bungwe linake ya TPJ ulendo wa nkaidi maphunzitsa za mawu a Mulungu kuti munthu asindike mtima ndi finalesa amakhala kuti wasankha ntchito imene akuizwa kafuna ya umachini kafuna yachani kaphunzire galimoto zili kumeneko ndi ineyo inasankha za mapemphero chifukwa ndinagwira m'Baibulo yonse ine mavesi amene ndinagwira ndi awiri okhazikika mu mtima mwanga makumbukira ndili nawo ndi ati ndinagwira Efeso 4 verse 28 imatiuza zokuti
okubayo asabeso kumagwire ntchito ndi manja ake kuti akhale nacho chothandiza anthu osowa. Okay. Ndiye nagwiranso Aefeso 17 kulekezera 18 mwini chuma chambirimbiri mene alili ameya aja anasiya chuma chawo ndikuntamangira Yesu Kristu akuyenda wapasi mutalamo. Mphunzitsi wabwino ineyo china chilichonse pakomo panga chilipo ndichite chiyani kuti ndikapeze moyo osatha. Yesu Kristu anangoyankha shortcut, palibe wabwino wina koma Mulungu yekha. Ndikawerenga ku Genesis ndimamva kuti zonse zatha mbuya akhale ndine. Munayamba kopemphera loyo nanga si mwamba kutembenuza mitima loyo ngati ndinabwerako ndi certificate ndi mabaibulo anga awiri. So mwatuluka siku lotuluka mwagwiragwira ukaidi anakutulutsani. Timakumana ndi ena mtawuni mwanthu amanena kuti anditulutsa kundendeku ndiye ndikufuna nzipita kwathu nsowa mayendedwe kumakande zimakhala bwanji kapena ukamatuluka zimakhala bwanji. Ngati ukaidi wako wamalizira uli pa chichiri supasidwa china chilichonse. Uli mtawuni iweyo amakuza kuti uli mtawuni usaka wekha chochita. Koma kumakande chifukwa chokuti zina zimene mmalima zija boma imapezeka ikuodesa sikumabwera tu anthu kuzaoda kabichi mpiru chimanga chijaso amagulisa pang'ono. Ndiyeni mukamamaliza ukaidi amayiona failo yako. Awa kwao ndikuti kuzomba amakupasa transport ochokera kucholo kumakande prison ukafikire kuti kuzomba kandi wakulilongo ukafikire kulilongo. Cash amakupasa cash wadileba office sinde kuti ngaso yayo ndi munthu wankulu uwona wekha zochita. Akupasa transport yochokera kumakande awerengesa kuti kuchoka kucholo kuno noyodyeraso njira mwiya akupasa china chilichonse chokuti chikuthandizire ukafike mpana kwanu uko. Chabwino moyo wakhala utani mtatuluka kundende? ndisana tuluke tukundende nditi kundende konko nditasala ni mwezi umodzi tinatengedwa ine nizanga nimakhala mwanto pano pamagwira ganyu town. Natengedwa kulendo kwa China uchi ndimapemphera naye uchi nyama itatisowa kuti nandolongogwe nyemba zatikwa ifwa siku limene waphedwa nyemba kwapikidwa nyemba kumakhala ngati kwaphedwa nyama ya ng'ombe. Okay. Ukulandira nyemba 10 mbali mwako ndambuye. Kodi nyemba sizikuwana 10 mbali? Ogawo chamango tunga kupasa nsuzi okaoka. Basi ye bora wakawa basi. Nditapita kwa China. Ndikuti chipande chijakatere chikangoti chapeza nyemba ndizomwezo. Ndikapo amango tunga chonchi. Ndikaya mwagwera nsuzi ndizomwezo basi akugaira. Nditapita kumpanda kwa China kuti ndikasamalize magarden nawo na kola. Lakazizi. Oweta achizungu. Kwa China kumeneko. Kwa China. Muri kundende kumakande ndiye akuti atapene mukasamale kwa China ku. Ini munapita kumecha munaona khola la akazizi. Akazizi. Tinasama magarden. Titasamasa magarden. Sango chinoza tikaje nyama leo. Ndipamene tinagwira ine akazizi awiri upoto kola ndika mpox. Zanga so akazizi awiri. Basi kutuluka China kuti pasapasa sopo sugar mapanzi. Osazoti mapotokola akazizi zake. Ndikuti kuna akazizi zambiri tu. Ndi akazizi ochuluka oweta. Fendwe. Fua akazizi anthu amanena kuti fit. Kazizi si fit yayi. Kazizi ni mbalame yodyedwa aso bwinobwino. Tiyambika ipeneka. Mwapotokola munaenda bwa? Nanyamuka kubwerera mboma. Kala ndidasimatu kasiya pa deni patu. Tenga mibodo yatu. Teleka mazi usosola kazi. Mwasala ndi mwezi umodzi uli mutuluka. Usosola mene timapangira nkhuku pika. Ena kumadabo kuta inu kazizi. Kwa usoti kazizi mukuziwa ndife tikudya mbalame. Fwana lingati mwana. Mwini wako akazizi sana ziwe so china chilichonse. Mukanashala sukusala. Ndikuti anakati onjezeraso uluka 6 months. Ndinamva kuti kuchichiri prison kucha kwangwala sauluka kumene kucha. Ulu manyumba aboma ali kunjacha.
mpaka akangoti walozedwa, mpaka si chinthu choopsa chokuti chimathamangira kukanda maso. Akangoti walozedwa ungogwera mumpanda nkati, sabwereranso kunja iyayi, adyedwa akangandiridwa. Wina mpeza watenga za mimba zokha, wina watenga zoti mpaka amathawa amathamanga amazembazemba. sangazembe kuchichiri. Chifukwa kuchichiri umalenga misala umachira, umalowa service day umasiya, aroma umasiya, kena kumangoonera akaidi anzako amene anasenga gawo la mpira angomenya mpira pa ground ena kuyenda bawo. Chomwe DDO tinganene kuti anaphunzirako ku ndende ndi chani? Anthu amapita ku ndende amaphunzira ntchito zina za manja, kusoka mukuka ndikutani. DDO anaphunzira ntchito zotani? Ine nangotenga gawo la mawu a Mulungu. Komano gawo la mawu a Mulungu ligwira ntchito simati kunja kunonso ndezovuta. Ine chifukwa DDO meti mayamba program iyi ndimeti kumaliza even energy kusiyana. Ine mawu a Mulungu ndeni masatu. Chabe kuti muwani mamu umaolo ntalezera mwatundu wanyu ndikamapita kogona ndimapempherabe. Ndimapemphera kuti chani? Ndifuna kuti tingoyerekeza pano pakwada ine ndine mulendo wanu ndabwera. Ndifuna mupemphere, tapemphera. Ziko mwambuyo okhala kumwamba, ine kapolo wanu pano pa ziko lapansi. Mwandiyendesa tsiku lonse ndaona kuwala kwa lero. Pano mwagwesanso mdima. Ndikupemphani kuti ine kapolo wanu pano pa ziko lapansi undisisire mzimu oyera kuti undifungatire kuti ndionenso kuwala kwa mawa. Chifukwa pandekha sindingathe kuzitetezera usiku, koma inu mwini chilengedwe amene munalenga ziko lakumwamba ndi ziko lapansi pano kulenganso munthu chifaniziro chake. Amen. Mwe wala tikupempherera kuti Ambuye mundisogolere nsimowa. Imeneyo mwina ndi nkhani yamveka, koma tikupita kumapeto program yathu, macheza athu. Moyo wako ungamulangize chani wachinyamata? Ndiwo munthu amene wapitako ku prison, wapangapo zokubazi, kumwako mowawamwa, zambiri wachita zomwe wekha kufika pano umati izi ndizoyipa sizabwino. Wapereka zisanzo za, wapereka mavesi kuti Bible omalisata, zomwe zikuonesa kuti choyipa umachidziwa, chabwino umachidziwa. Ungamulangize yani wachinyamata amene akuonera pano? Inetu wachinyamata nzanga. Muziyang'ana kamera ichi. Wachinyamata nzanga amene akundiziwa ziko lino la Malawi limene linabadwira ine. Ndikumulangiza mokuti uyo atakhala m'maluzi a mtundu wanji akudusa pakhomo pena pake palizi, asasirire kutenga masafuria kani pali mablanketi ali pa chingwe ajoniwa. Chifukwa ziwezo kuti pepa akuyamba mlandu. Ndi achinyamata nzanga amene amapitiriza be za kusirira kutenga mafoni anthu, kuchola manyumba, kuchinga anthu pansewu, amene wawa amapitiriza ntchito zimezi chifukwa chokuti amabwerera magolosari. Fa pa unity sitinganene kuti pali ukaidi, palimbiso palibe ukaidi. Ndeni magolosari mmene. Magolosari. Koma kwa munthu amene anachimva kupweteka kuchichiri kapena kumakande. Kumakande. Makamaka tinene kumakande prison. Amene anachimva kupweteka nimene ilili minda. Kwawo sanalimepo ndo kukalimina minda boma. Sanga zapange so kwachola nyumba ya munthu kapena kugwira mbuzi ya munthu. Chabwino. Bwana DDO Martin ndani pacha ndikumayiwala sanemu? Martin William Kalo. Ine ndinu mafana ndithokoze kwambiri kuti munatipasa moyo kuti ticheze anthu aphunzire kuchokera pa moyo wanu. Mali ndikuthokozeni kwambiri. Muli ndi mawu osiriza kapena kuti anzanu ena kusero kuchichiri kapena kumakanda akukuonerani mwina mkhoza kufuna kwayankhulo? Ine ningopereka mafuno abwino kwa best friend wanga. Mwina akuonera amene. Ndikupereka mafuno abwino kwa best friend wanga Chisomo Kenilere amene chimangidwireni ine sinapite kukamuona, koma akhala kunditumizira uthenga wambirimbiri kuti mukandiuzire Martin abwere azandione. Koma ine chifukwa cha mapezedwe anga ndiovuta, ndimakanika kuti ningapite kupangu kuti ndikangomuona usiku limodzi azaziwa kuti bale wangayi wandikumbukira. Anamanga kuti
mzanga wa ineyi ali pa Chichiri prison. Oh, anammanga. Eya. Analakwa chani amene? Zimene analakwa ine siningaziziwe. Koma si best friend wanu amene mwati? Eya, chifukwa amene amalakwa. Ineyo kulibe chifukwa ndata 9 years. Chokere ni mwantoko. Oho. Ndapeza atamangidwa. Mwapeza atamangidwa. Oh, muli kuchilimba. Oho. Chabwino. Iye ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmene ndithu ndi mmene ndachezera ndi DDO, Daily Drinking Officer Martin. Yeye akuti pamuwapa akuchitabe koma amapemphera musamuweruze malingana ndi kamwedwe kake yani. Akuti ni mutu amapemphera mawu amachita ndiye watipempherera koma anayiwala ndithu kutchulapo kuti anayiwala kutchulapo kuti ena kuti mowawo kawo ndifuna ntasiya zondivuta koma kuti pemphera amatani amapemphera. Imeneyi ndi program ya Kangaude kulangizanso achinyamata kuti moyo kubawo mapeto ake umakopasa mavuto. Iye ndi munthu oti wasokonezapo ndithu inafika mpaka nthawi anakamangidwa. Ngakhale kumangidwa kunali mlandu oti mwina wamvulaza munthu koma kubako ndithu wasokonezapo. Mapeto azimenezi akuti ndi ku ndende komwe munthu umakakhala moyo ozunzika kwambiri. Langa dzina ndi Abel Zulanga, pakamera Jafari Sanudi. Tipitirize kuona maprogramu osatira. Bye bye.